Yo guys, balik lagi di sini sama gue Rico dan kali ini gue mau tutorial yang tipis banget sebelum kita masuk ke tutorial looping. Bye, have a great time. Ya, gue mau ngasih tutorial efek suara yang kayak di TikTok, yang kayak begini. Wow guys, sekarang kita udah ada di susu ini cabang mau ini mau off in English ya ini kita promonya yang ini ini yang pertama ada ini adalah red velvet kering sama hijau jalapeno dua ini sih nggak ada perbedaannya sama-sama coklat warnanya ini satuannya berapa promonya dari 17.000 ya. Pokoknya harganya 17.000. Terus kalau misalnya mau dapat 2 sama hijau caranya tinggal tambah 8.000 aja. Dan ini namanya basicnya beda dari yang lain karena basicnya adalah susu. Kental ya dia untuk minumannya. Segar sih. Susunya enak. Nah, manisnya juga pas. Manis pas, tidak terlalu manis. Hijau itu apa sih? Hijau itu macam gitu loh. Kalau ini enggak begitu manis ya. Malah kayak nggak manis. Iya, nggak manis. Cuman. Oke deh, langsung aja kita masuk ke tutorialnya. Pertama, kalau lo udah siapin video dengan audionya yang mau lo rubah suaranya, lo pergi ke efek, lalu cari efek flanger yang ini ya. Lalu lo drag si flanger ini ke audio yang lo mau rubah. Lalu lo pergi ke efek control. Lalu lo pilih edit. Nah, setelah lo pilih edit, lo rubah seperti ini ya. Ini bisa lo pause atau gua tahan ya 10 detik. Yap, kalau udah beres deh. Wow guys, sekarang kita udah ada di susu ini cabang mau ini mau off in English ya ini kita. Yap, oke, segitu aja tutorial tipisnya efek suara seperti di TikTok. Oh ya, buat yang belum follow IG gue, bisa follow IG gue di sini ya. Karena gue suka ngasih rekomendasi kayak film sama musik genre EDM. Dan buat yang suka, nanti gue bakal kasih kalian link downloadnya, tapi kalian harus DM gue dulu buat kasih passwordnya. Ya, pas gue lagi bikin video ini, lagu-lagunya udah gue lagi gue upload ya. Dan udah jalan 39 episode. Kalian cari aja hashtag EDM recommended ini. Nanti dia bakal otomatis keluar dari episode 1 sampai episode 39. Oke deh, segitu aja video kali ini. Sampai ketemu lagi di video berikutnya. Dan abis ini gue bakal bikin video tutorial looping. Jangan lupa subscribe, like, comment, dan share buat belajar bareng-bareng ya. Bye-bye!